Уӕздан ӕмӕ хӕдӕфсарм адӕймаг, йӕ бӕстӕйы патриот ӕмӕ ӕнтыстджын спортсмен Гасситы Сослан абон диалоджы хуызы ныхас кӕндзӕн гимназ Альбион-ы хистӕркъласонтимӕ. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Сослан рӕзгӕ фӕлтӕрӕн кӕй у цӕвиттойнаг. Уымӕн хӕрзӕвзонгӕй бантыст Ирыстоны кадджын ном бӕрзӕндтӕм сисын. Йӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕ бирӕ алы бӕстӕтӕй ӕрхаста сызгъӕрин майдантӕ ӕмӕ титултӕ. Сосланы гасӕм цу. Чабӕх. Абон ды фембӕлдзынӕ гимнази Альбионы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ цӕттӕ дӕ семӕ аныхас кӕнынмӕ? О, цӕттӕ дӕн. Сӕ дзуапп, сӕ фарстытӕн сын раст дзуапп кӕндзӕн. Сыгъдӕг зӕрдӕ. Тыбылты Сослан. Сослан, ӕгас нӕм цу. Цыбыртӕй нын ӕрдзур дӕ биографийы фӕдыл. Кӕм райгуырдтӕ, кӕм ысхъомыл дӕ, кӕцы скъола фӕдӕ каст, цы уӕлдӕр ахуырад райстай ӕмӕ кӕд райдыдтай спортӕй архайын? Аха, уӕ бонтӕ хорз иуылдӕр. Мӕ уын стыр бузныг сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый тыххӕй мӕ фарстатӕ кӕй басӕттӕ кодтат, уый тыххӕй дӕр. Хсызгон мын у абон иронау кӕй дзурӕм, уый тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ бирӕ хатт хъыгагӕн афтӕ дӕр вӕййын байдон мӕ хистӕр фӕлтӕрӕй кӕимӕдӕрты дӕр ныхӕстӕ кӕнын байдон мӕ бирӕ ныхӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбарын байдон. Уый тыххӕй мӕ бирӕ уырыссаг ныхӕстӕ дӕр, хъыгагӕн, не знӕгты ныхӕстӕ дӕр афтӕ сфидар сты. Мӕ цабоны бон куыд ирон ныхӕстӕ, афтӕ ӕмбарӕм. Мӕ бирӕ ныхӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбарын байдон, фӕлӕ ирон ӕвзаг тынг рӕсугъд ӕвзаг у. Мӕ мӕ босемӕ дис кӕнын байдон, чи мӕ ахуыр кӕнын ӕз дӕр ирон ӕвзаг, мӕ куыд мӕ бон у, абон ӕз дӕр мӕ фарстатыл иронау жоппытӕ дӕтджынӕн. Мӕ ном у Сослан Гасситӕй дӕн, ам райгуырдтӕн Хуссар Ирыстоны, Цхинвалы, ам схъомыл дӕн. Дыккаг скъола каст фӕдӕн, уый фӕстӕ ацыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Цӕгат-Кавказон хӕххон-металлургон институт. Тыбылты Аннӕ. Мах ӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй ды фыццаджыдӕр архайдтай уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Цӕмӕн ӕй ныууагътай ӕмӕ де ргом армспортмӕ цӕмӕ раздӕхтай? Ага, стыр бузныг дын дӕ фарстай тыххӕй. О, фыццагдӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ бакодтой мӕ ныййарджытӕ. Ме росӕггӕ уый тыххӕй нӕ ныууагътон ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сыдис. Мормӕй хӕстмӕ та уый тыххӕй нӕ басыдтӕн ӕмӕ мӕ тынг фӕндыдис. Афтӕ рауади мӕ мӕ гыццыл мӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй ныууагътон, мӕ уӕрагмӕ баджиз дардта. Ӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг сыдис. Хъӕбысӕй хӕссын, ноджы ма кафгӕ дӕр кодтон. Скъоламӕ куы басыдтӕн, басыдтӕн фыццӕгӕм къласмӕ, уӕд мӕ мӕ мад кафджытӕн дӕр бакодта. Мӕ кафгӕ дӕр кодтон, хъӕбысӕй дӕр хӕсыдтӕн. Рӕстӕгӕй мын дыууӕ дӕр уадысты тынг хорз, мӕ зӕрдӕмӕ сыдис. Дыккӕгӕм этажыл ахуыр кодтон скъолайы ӕмӕ ӕртыккаг этажыл та нын кафджытӕ уыдис. Майаджы куыстам, Майя Четион ахуыргӕнӕгӕй. Абон онг дӕр кусы ӕнтыстытӕ цӕнимӕ, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уымӕн дӕр. Ай фӕстӕ сыппараз кафгӕ кодтон сыппараз, хъӕбысӕй хӕсыдтӕн, мӕстӕй куыд мӕнӕй загътон, мӕ уӕрагмӕ гыццыл баджиз дардта мӕ тынг бирӕ рӕстӕг больницӕты бахъуыдыстӕм мӕ ныййарджытимӕ. Ай фӕстӕ ӕрсыдтӕн, афтӕ мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ иу ран бадын нӕ уарзтон, иуылдӕр-иу спортмӕ сыдтӕн. Мӕ иум дӕр кодтӕн, больницӕйы дӕр ӕддӕр имӕн къуыри иу хатт мӕ гипс нӕуӕг ярусты ӕддӕр иу лӕудтӕн, рагӕп-багӕп-иу кодтон. Мӕсти афтӕ рауадис ӕмӕ Октябрьский уынгыл сӕрӕн уым нӕ сыхӕгтӕм дӕр гыццыл спортзалгонд уыд, иуырдӕм дӕр исыдыстӕм. Стӕй-иу кӕддӕр адӕймаг ӕфсӕрмы дӕр кодтам, ӕмӕ-иу гӕрцӕм атыхсын кӕнын, ӕмӕ-иу спортскъоламӕ дӕр ныццыдтӕн. Мӕ-иу бон бауадтӕн, изӕрырдӕм мӕ дуар ӕхгӕд уыди. Фӕлӕ афтӕ хатыдтӕн мидӕгӕйджы чидӕр ирасу-басу кӕны рухсдарджы калдимӕ. Бахуыстон мӕ мӕм иу лӕппу рахызтис мӕ дам. Афтӕ-афтӕ дам армӕй хӕссынч мӕ дам. Дын кӕд фӕнды уӕд ӕрбасу мӕ, дӕхи секциямӕ ныффыс мӕ, заниматься кӕнджыны. Ӕмӕ рӕстӕгӕн нӕ фӕндыдис, фӕлӕ зӕгъӕм басудзӕн, асайджынӕн цӕдзӕн, сӕвджынӕн мӕдзӕн, тренировкӕтӕ кӕнджынӕн. Афтӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ армӕй хӕссын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ афтӕ баззадтӕн. 10 азӕй фылдӕр абоны дӕр афтӕ. Фӕлӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ма дӕр тынг уарзын. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, байдончы тынг стыр фанат дӕн. Нӕ ирон богалтӕй сӕрбӕрзонд дӕн ӕз дӕр. Мӕ хъус сӕм дарын. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййын байда, уыдонӕн дӕр куы рамбулын байдончы. Ӕнтыстытӕ сын куы фӕйын байда, уӕд. Цӕгъойты Анна. Хъуыды ма кӕныс дӕ фыццаг тох? Цавӕр тӕлмӕнтӕ дӕм сӕвзӕрд? О, хъуыдыйӕ кӕнын. Уый уыдис 2012 аз. Йӕ фыццаг хатт ацыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ первенство Северной Осетии, зӕгъгӕ. Мӕ адӕймаг нӕма уыйас ӕмбаргӕ дӕр не скодта. Рацӕгӕ мӕ кӕнгӕ дӕр мӕ фыд акодта. Уым ныл адӕймаг фембӕлдис. Мӕ нӕма уыйас ӕз дӕр не мбӕрстон спорты хабӕрттӕ ӕмӕ иу килойы тыххӕй мӕ иу стырдӕр вазӕ ныффыстой. Фӕлӕ уӕддӕр Хуыцауы фӕрцы мын бантыстис мӕ сӕр рамбулын. Мӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис. Мӕ мын ӕхсызгон дӕр адджын уый тыххӕй уыди ӕмӕ мӕ фыд дӕр мӕ форсмӕ уыди мӕ адджын. Мӕнӕй тынгдӕр та уый цин кодта. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис. Мӕстӕй уыцы ерысты фӕстӕ афтӕ ацыди мӕнӕн дӕр мӕ спортивон карьерӕ афтӕ ӕнцонтӕйгонд, стӕй мын ӕнцонӕй-ӕнцондӕр уыдис. Тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы адӕймагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбулын. Йӕ фыццаг хатт уыди, фӕлӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, 10 азӕй фылдӕр, фӕлӕ ирын дӕр адӕймаг куы рамбулын байдайа, уӕддӕр адӕймагӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы. Цхуырбаты Алана, де стырдӕр ӕнтыстыл цы нымайыс? Спорты мидӕг ме стырдӕр ӕнтыст у адджын 2010 азы Уӕрӕсейы чемпион сдӕн хистӕр кары Спорты хабар дӕр афтӕ уымӕджы возрастной группӕтӕ вӕййын байдам. Алыхуызон картӕмӕ иуыл хистӕрты ӕхсӕн куы архайай, уый кадджындӕр вӕййын байдам. Ӕвзӕнгты ӕхсӕн дунейы чемпион дӕр иу цалдӕр хатты дӕн, фӕлӕ уӕддӕр хистӕр кары ӕхсӕн уыдон гыццыл тыхджындӕр сты мӕ зындӕр ӕмбулӕн. Мӕ вӕччӕн Уӕрӕсейы чемпион. Армрестлингӕй архайын ӕнцон у, фыццаджыдӕр мӕн цы хъӕуы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу, ӕнцон ницы нӕу. Афтӕ бакастӕй кӕмӕдӕртӕ ӕнцон фӕкӕсын байдау. Фӕлӕ спортӕн дӕр йӕ хабар афтӕ у мӕ цалдӕр хай вӕййын байда. Уый у фыццаджыдӕр спортсмен йӕхи куы сӕттӕ кӕнын байда ерыстӕм уӕд. Мӕ гыццыл рӕстӕг нӕ вӕййын байда. Дыууӕ бирӕ хаттыртӕмӕй дӕр целенаправленно дӕхи сӕттӕ кӕныс. Мӕ усы подготовка дӕр йӕхӕдӕг ерысты хуызӕн у. Стӕй бирӕ хатт афтӕ вӕййын байдаммӕ. Стыр спортӕй чи архайы, уымӕн уӕзыппарын дӕр фӕхъӕуын байда. Уый дӕр йӕ кӕсыдӕр хай у спортӕн. Ӕртыккаг та ерыстӕ сӕхӕдӕг. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ иуыл ӕнцондӕр ерыстӕ вӕййын байдон. Ӕмӕ ерысты онг бацӕуид хи адӕймаг тынг бирӕ рӕстӕг хорз кӕнын байда. Кӕмдӕр вӕччӕн дӕ ӕнӕниздзинад дӕр. Мӕ адӕм фенын байдон, сты спортсмен ерысты куыд хӕссын байда, уыимӕ кӕмӕдӕр зын фӕкӕсын байда, кӕмӕдӕр ӕнцондӕр, фӕлӕ ӕнцон нӕ, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ мӕ тынг бирӕ спортсментӕ ӕрсӕн байда. Мӕнӕ Уӕрӕсейы чемпионатӕй дӕр сисӕм алкӕсы субъектӕй дӕр иуыл тыхджындӕр спортсмен ӕрсӕн байда, рарвитын байдон. Кӕнӕ нимӕ дӕуӕзы дуиссӕдз адӕймагы дӕр уа мӕ тох кӕнын хъамбайдӕ алкӕимӕ дӕр, уым дӕр дӕ ныхмӕ дӕр дӕ хуызӕн лӕппу ис, кӕсы рамбулын фӕнды. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу. Стӕй мӕ куыд зонӕм, иу дӕр спорты вӕййын байда, техникӕ дӕр ис, тактикӕ дӕр ис, фӕлӕ армӕй хӕссын вӕччӕн фыццаджыдӕр хъуамӕ хъаруджын уай вӕччӕн ӕз афтӕ ӕмбарын. Тыххӕй силовой вид спорта у. Адӕм хъуамӕ тых уа, адӕм хъару уа. Мах ирон лӕппутӕ, ирон спортсментӕ тынг хъаруджын сты ӕмӕ иууылдӕр фыццаг бынӕттӕ ахсынц. Командный дӕр, аннӕ командный дӕр. Иуыл тыхджындӕр у Ирыстоны скъола армӕй хӕссынӕй. Бедоева Анастасия, цал хатт рамбылдтай ӕмӕ цал хатт фембылды дӕ? Ну, спортӕн йӕ хабар афтӕ у, мӕджы ӕмбулгӕ куыд кӕны адӕймаг ӕмбылды дӕр афтӕ кӕны. Фӕлӕ иу рӕстӕг уыдис мӕ иу иуылдӕр адджын ӕмбулгӕ кодтон. Фӕлӕ Афтӕ вӕййын байдӕ ӕмӕ ӕмбылды дӕр кӕнын байдӕ адӕймаг. Уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕстагмӕ, фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы адӕймаг ӕнӕчын ӕмбылд арӕхдӕр кӕнын, ӕмбулын ӕй, уый тыххӕй мӕ адӕймаг ӕвзӕр бирӕ цыдӕртӕ рисгӕ дӕр скӕнын байдӕ. Адӕймаг йӕхи дӕр нӕ бавӕрын байдӕ. Гыццыл фӕлӕууын байдӕн сфӕнд та адӕймаг ӕддӕр осӕн байдӕ, зӕрдӕ нӕ лӕууы. Мӕ ӕмбылды дӕр фӕвӕййын байдӕ адӕймаг. Ну, фӕлӕ ус ӕмбылдытӕ дӕр афтӕ вӕййын байдӕн, цыма дӕ хъумӕ ма уромой уӕддӕр. Уӕддӕр хъумӕ басай, цъус гыццыл тынгдӕр басӕттӕ кӕной. Уымӕн ис ӕнӕ ӕмбылд алчидӕр кӕны. Ата ивӕзтӕн булгӕ дӕр ракӕнджын ӕвӕццӕгӕн. Куы йын фембылдта, уӕд-иу дӕм цы ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд? Ну, росӕгӕ ӕмбылды кӕнын нӕ уарзын. Ӕрмӕст спорты нӕ, афтӕ шорты дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы фембылды вӕййын байдион ӕз дӕр мӕхи уӕздонӕй равдисын байдион. Фӕлӕ алы хатт нӕ рауайын байдайы тыххӕй мӕ сӕрибар рӕстӕджы дӕр тынг бирӕ эмоцитӕ вӕййын байдион. Фӕлӕ адӕймагӕн хъыг вӕййын байдион, уӕлдайдӕр спортсментӕ дӕр иухуызон нӕ вӕййын байдион, чидӕртӕ гыццыл зивӕг дӕр кӕнын байдион. Сӕ тренировкӕтӕм дӕр рӕстмӕ нӕ сӕм байдион, фӕлӕ адӕймаг тынг бирӕ рӕстӕг куы хорз кӕна, дӕ рӕстӕг, дӕ ӕнӕниздзинад, Мӕм афтӕмӕй адӕймаг куы фембылды вӕййын байдайа, адӕймагӕн тынг хъыг вӕййын байдайа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕлдайдӕр ма дӕ бирӕ адӕм куы ӕнхъӕлмӕ кӕса, канд дӕ бинонтӕ нӕ, фӕлӕ дӕ мыггагӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ, Ирыстонӕй дӕр, уӕд адӕймагӕн хъыг вӕййын байдайа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоной, абон фембылдтӕ, райсом рамбулджынӕ, спортӕн йӕ хабар афтӕ у, мӕ сӕрдӕн дӕр йӕ хабар афтӕ у. Букуылты Анжеликӕ. Тохмӕ дӕхи куыд фӕцӕттӕ кӕныс моралон ӕгъдауӕй ӕмӕ акцент цӕуыл ӕвӕрыс: тактикӕ, тых ӕви психологийыл? Стыр бузныг ын дӕ фарстайы тыххӕй. Уыцы миниуджытӕн ӕви спортсмены хъӕуын чи уылдӕр уӕдчӕн, уый тыххӕй мӕ бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдӕм ӕмӕ мӕнӕ ерыстӕм дӕр нӕхи куы сцӕттӕ кӕнын байдӕм, уӕд вӕййын байдӕм спортсментӕ дӕр мӕ ерысты размӕ отработкӕтӕ дӕр кӕнын байдӕм мӕ вӕййын байдохӕмтӕ мӕ залохӕм тыхджынтӕ махӕм хъаруджынтӕ вӕййын байдӕм. Мӕ ерысты рӕстӕджы фембылды вӕййын байдӕм. Мӕ бирӕтӕ та иннӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕхи мӕнӕ куыд загътай, афтӕ психологически дӕр хъуамӕ тыхджын уой, уый тыххӕй мӕ афтӕтӕ дӕр вӕййын байдӕм мӕ бирӕ спортсментӕ. Мӕнӕн дӕр иу динӕ вирус, зӕгъгӕ, ӕхсӕв адӕймаг фынӕй дӕр нал фӕкӕнын байдӕм. Ӕмбары цӕй тӕрсгӕ никӕмӕй кӕныс, иу иннӕ, фӕлӕ адӕймаг ӕджӕн ответственность хатын байдӕм. Уӕд адӕймаг тыхсгӕ дӕр кӕнын байдӕм. Уӕлдайдӕр дӕ хъуыддаг куы уарзай, куы сӕттӕ кӕнай, уӕд адӕймаг тыхсгӕ дӕр кӕнын байдӕм, фӕлӕ дыл хъуамӕ уыцы цыдӕртӕ ма ма ну, ма дыл хъуамӕ стыхой. Ирон уыцы хъуыддаг мӕнӕн гыццыл ӕнцондӕргонд вӕййын байдӕ, уый тыххӕй мӕ ма абон афтӕ никуы уыди мӕ искӕ ерыстӕм ныццӕуын, мӕ сӕттӕ ма уын кӕнӕ нӕ сӕттӕ ныццӕуын. Адӕймаг йӕ куы бакусын байдӕ, сӕттӕ куы ныццӕн байдӕ, уӕд ӕнцондӕр вӕййын байдӕ адӕймагӕн хӕссын, уый тыххӕй мӕ зоныс мӕ куы фембылдай, уӕд ӕй ну, ӕмбарыс, ӕвӕццӕгӕн дӕ ныхмӕлӕууӕг дӕуӕй хъаруджындӕр уыдис, мӕ дӕ хъӕуы ӕрсӕуы мӕ гыццыл хуыздӕр бакусын. Фӕлӕ афтӕ ӕрдӕгсӕттӕ куы ныццӕуа, уӕд адӕймагӕн йӕхимӕ дӕр бирӕ фарстатӕ фӕзынын байдӕ. Цъӕхилты Мурат спорты бӕрзӕндтӕм схизыны хъуыддаджы ӕппӕты зындӕр цы уыди? Ну, росагӕй ходдӕр ме зӕгъон, спорт ӕнцон нӕу, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ хъуыддаг куы уарзын байдӕ, ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдиаг куы сӕуай, сыгъдӕг зӕрдиаг куы архайай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зындӕр нӕу. Ӕз мӕхи хъуыды кӕнын мӕнӕ куы райдыдтон, уӕд-иу ахӕм зӕрдиагӕй сыдтӕн, кӕд иннӕ тренировкӕтӕ райдыдтой цыппар сахаты, уӕд-иу сахат раздӕр басыдтӕн ӕмӕ тренермӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Адӕймагӕн йӕ хъуыддаг куы уарзын байдайа, уӕд сыгъдӕг зӕрдийӕ сӕвӕз, ӕмӕ дын иннӕты уӕлдай ӕнцондӕр уыдзӕнис адджын ерыстӕм булын дӕр. Уӕлахизимӕ ӕрцӕуын дӕр. Титулӕй дарддӕр ма спорт цы радта кӕнӕ цы бацамыдта? Абон цыдӕриддӕр ис, уыдон мын иуылдӕр сты спорты фӕрцы. Адӕймаг исты хъуыддагӕй куы архайа, уӕлдай нӕу, фӕнды спортӕй, фӕнды аивады, фӕнды ахуырады, уӕд мӕ дынджын тестытӕ куы уой, уӕд адӕймагӕн сӕрды тынг бирӕ фӕндӕгтӕ гом кӕны. Спорт нӕуи дӕр хорз у адӕймагӕн. Адӕймагӕн спорт йӕ характер дӕр адджын тыхджын кӕны. Адӕмимӕ дӕр дӕхи куыд дарай, уый дӕр дын амоны. Уый ныхасӕй спорт хорз хъуыддаг у мӕ хорз хабар у. Джиоты Елизаветӕ, уӕлахизӕн ды цы нысан дӕттыс, цӕмӕн фӕтырныс? Мӕнӕ усы шинжинад кӕсы вӕнбайда, ома рамбылдтай фыццаг бынат, бацахстай фыццаг бынатыл куы слӕмбайда адӕймаг. Афтӕ вӕнбайда, федтай катип сымах дӕр мӕ фыццаг бынатыл лӕууыс пьедесталмӕ, сдӕриддӕг адӕм вӕнбайда залы иууылдӕр дӕу тыххӕй сыстын байдайынц. Дӕ сӕрмӕ дӕ тырыса, дӕ гимн зарын байда, адӕймагӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байда ӕмӕ бирӕ нахӕссын байда уыцы рӕстӕг. Цалдӕр секунд йеддӕмӕ нӕ вӕййын байда, фӕлӕ ахӕм шинжинад вӕййын байда адӕймагӕн, зӕгъӕн дӕр нӕй. Вӕччӕн афтӕ адӕймаг дӕхӕдӕг куыннӕ архайа, ӕмӕ куыннӕ слӕууай, уӕд ӕй дӕр ныхасӕй дӕр нӕ бамбарын кӕнджынӕн. Мӕ ма йӕ уый тыххӕй дӕр фӕтырнын байдыдта адӕймагмӕ уыцы шинжинад ӕрмӕст мӕнӕн мӕхицӕн нӕ хӕссын байдыдта, фӕлӕ мӕ ныййарджытӕн дӕр, мӕ мыггагӕн дӕр, Ирыстонӕн дӕр. Спортсментӕн сӕрмагонд хӕринаг ды арӕх фехалыс уыцы фӕтк. Растӕй бахахх кодтай афтӕ. Фӕлӕ адджын алкӕцы спортсмен дӕр йӕ сӕрты ахизын байдыдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ дӕхи ерыстӕм куы сӕттӕ кӕной, уӕд адджын нӕ. Фӕлӕ ерысты адӕймаг куы ӕрсӕмбайда, уӕлдайдӕр ам Ирыстоны адджын ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мӕ адӕймаг фехалын байдыдта уыцы хабар дӕр. Фӕлӕ уым афтӕ тынг нӕ ис, ӕмӕ адӕймаг бынтон йӕ хуыз, йӕ форма фесафа, фӕлӕ вӕййын Фӕлӕ ерысты фӕстӕ йӕ размӕ нӕй. Костоева Екатерина, цӕу дӕ разы цы стырдӕр хӕс ӕвӕры спорты фӕндагыл, уый? Спорты дӕр афтӕ у мӕ уым дӕр спорты дӕр званитӕ сӕвын байда. Нема сӕрӕй фыццаг вӕййын байда кандидат мастера спорта. И фӕстӕ мастер спорта России вӕййын байда. Мастер спорта международного класса ма иуыл кадджындӕр та, иуыл стырдӕр та у заслуженный мастер спорта. Мӕ мамӕ нӕ иу ӕхсӕв хъӕуы, цӕмӕй заслуженный суон. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы рамбулын дунейы чемпионат хистӕр кары ӕхсӕн. Фӕстӕ хатт ма куы уыдтӕн, уӕд ма мын иу гыццыл къахсӕф не сфаг и, дыккаг бынат бацахстон. Мӕм нӕ хъӕуы адджын рамбулын. Ӕндӕр уымӕй дарддӕр аз азмӕ уыйас ерыстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, Евгения хуыздӕр. Адӕймаг бирӕ хатт боргӕ дӕр нал фӕкӕнын байдайдзӕн, иу кадджындӕр сывӕджынис. Фӕлӕ мын адджын куыннӕ бантыса. Уӕддӕр адджын тынг нӕ смӕсты уыдзӕн, мӕ зӕрдӕ ми афтӕ тынг найсджынӕн. Ӕмӕ уыцы хӕс куы сӕххӕст кӕнай, уый фӕстӕ та цы хъуыддаджы фӕлгӕтыл архайдзынӕ? Арӕх фӕхъуыдытӕ кӕнын байдон мӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ адӕймаг адджын зонгӕ дӕр нӕ кӕнын байдон адӕймагмӕ сӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ мӕ мӕ гыццыл раздӕр дӕр куыд загътон, куыд ӕй бахахх кодтон, спорты дӕр дын ӕндӕр канд спорты нӕй, фӕлӕ ну, сӕрд адӕймагӕн исты ӕнтыстытӕ куы вӕййын байдайа, адӕймагӕн йӕ разы бирӕ фӕндӕгтӕ байгом вӕййын байдайа. Мӕ адджын ахъуыды кӕнын хъӕуджынис. Спорты фӕстӕ адӕймаг дарддӕр сӕ кусджын, сӕ архайджынис. Ис мын сравзарон уый, мӕ бон у хъуыды дӕр акӕнын. Фӕлӕ абоны онг ма адджын мӕ хъуыдытӕ спортимӕ сты фылдӕр. Сослан, спорт ӕвӕдза хуӕздӕр минӕвӕрттӕ йыл дӕр богалтӕ сты. О, сӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр. Фӕлӕ нӕ бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдомӕ. Гӕнӕн дӕ ныхмӕ рахизын байдау, бирӕ хатт ма сӕгӕй дӕр арсы хуызӕн вӕййын байдом. Фӕлӕ уый хъаруджын нӕ дӕр вӕййын байдом. Бирӕ хатт вӕййын байдом, ӕмӕ рагӕппытӕ кӕнын байдау. Къӕсхуыртӕ лӕппутӕ ахӕм хъаруджын вӕййын байдом, цӕмӕй зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕз мӕхуыдтӕг дӕр афтӕ фӕзурын байдомдзӕн. Тынг къӕсхуыртӕ дӕр койн, тынг мӕллӕг дӕр койн, фӕлӕ дзы мӕнӕй хъаруджындӕр куы ничи уыд, уый тыххӕй мӕ ахӕм вид спорта у, силовой вид спорта, ма хъару хъӕуы вдисын. Мӕ фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр спорт афтӕ вӕййын байдӕм ӕмӕ уӕзтӕджы ис уӕзы категорийы алкӕцы спортсмен дӕр йӕхи уӕзы вӕййын байдӕ. Мӕ уӕз шанс стырдӕр у, шанс уӕлдӕр у йас, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, калдӕр вӕййын байдӕм. Чӕн нудӕсӕм азы Цӕгат Ирыстоны иу ахӕм лӕг уыди ирон, ирон уый дӕр Эналдиев Асланбег Иналович, федерацийы хистӕр нӕм уыди Цӕгат Ирыстоны. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр спортсмен уыди. Ормӕй дӕр хӕссыдис. Мӕ ма тяжелоатлет дӕр уыди, рекордсмен миротӕ. Мӕ 2000 кӕсы, кӕсы аз уыди, 16 азы фӕзиан ис мӕ йӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ номыл турнир уазӕнч, Цӕгат Ирыстоны всероссийский турнир. Мӕ хорз турнир у. Мӕ иу дӕр хайад истон, ӕмбулгӕ дӕр, ну, бантыстис мӕ рамбулын дӕр уыцы ерыстӕ дӕр. Мӕ иу хатт ӕвсаз рамбылдтон. Мӕ иу Краснодары представитель уыди, мӕ тынг уӕззау уыди, иу дыууӕ мӕны йас уыди. Афтӕ-иу сценӕйыл куы расайсы дӕр-иу змӕлын райдыдта. Мӕ афтӕ рауади мӕ иуылдӕр цӕмбылдта, уый дӕр мӕ ӕз дӕр. Ам афтӕ дыууӕ азадыстӕм, Дзауы хатт финалмӕ схаудтам. Ма бадт дӕр Ирыстоны мӕ иуылдӕр ирӕттӕджы фылдӕр ди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ чӕн уыргӕ дӕр никӕй кодтам, исчи рамбулджынис. Мӕ ӕз афтӕ гыццыл асӕйттытӕ кодтон мӕ. Нӕй мӕ чӕн хъаури тыхджындӕр ди, фӕлӕ спорты дӕр хид растӕй мӕ асайдтон мӕ фӕуӕлахиз дӕн. Мӕстимӕ фӕстӕ чӕн фӕллагӕ бакодта исты срастинӕ фӕлӕ фембӕлдимӕ рахаудтай фӕстӕ. Йӕхӕдӕг дӕр рӕстӕгӕн ӕви фӕдисгонди мӕсты неси фӕдиси исти дӕр мӕм ӕрбацыди мемӕ дӕр аныхӕстӕ кодта. Мӕ афтӕ ӕз дам Ирыстонмӕ хӕссы мӕ Николаршет. 2014 азы дын нымад ӕрцыдтӕ Уӕрӕсейы армспортӕй ӕппӕты тыхджындӕр спортсменыл. Уый фӕстӕ 2015 азы та ды бахаудтӕ планетӕйы ӕппӕты тыхджындӕр армрестлерты нымӕцмӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыд? Гыццыл раздӕр дӕр куыд загътон, спорты дӕр вӕййын байдав возрастной группӕтӕм, бирӕ хатт вӕййын байдав ӕмӕ вӕййын байдав первенство России, мӕ уымӕй дарддӕр фӕндаг нал вӕййын байда. Ну, уый бынтон гыццылтӕн. Стӕй афтӕ возрастнойтӕ дӕр куыд ивӕнч, афтӕ уже международныйтӕм дӕр хизын байдав адӕймаг Европӕйы чемпионатмӕ дӕр, первенство мирамӕ дӕр. Мӕ сыппӕрдӕсӕм азы Фыццаг хатт ахызтӕн ӕз дӕр ӕвӕд первенство Европимӕ Бакуйы сыди Азербайджаны. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ рамбылдтон уым, стӕй уый фӕстӕ сыппӕрӕмӕй фӕстӕ мӕ дунейы чемпионатмӕ дӕр акодтой ӕвзӕнгты хсӕн. Уым дӕр фыццаг бынат бацахстон. Мӕ алкӕцы вид спортӕн дӕр федерацийӕ вӕййын байдау Уӕрӕсе сконды мӕ Азы кӕрон ӕркӕсын байдайын спортсментӕн сӕ ӕнтыстытӕм ӕмӕ иууыл хуыздӕр кӕмӕ вӕййын байдайа, уыцы спортсменты схорзӕхджын кӕнын байдайын кады грамотатӕй. Ома равзарын алкӕцы кары спортсментӕ дӕр, хистӕр каруӕтты дӕр. Ома афтӕ рауади мӕ сыппӕрдӕсӕм азы иууыл хуыздӕр ӕнтыстытӕ мӕнӕн уыди Уӕрӕсейы спортсментӕй. Мӕ возрасты мӕ кары мӕнӕн мӕ мӕ ну афтӕ рауади мӕ мӕн равзӕрстой иууыл хуыздӕр спортсмен Уӕрӕсе. Ну ма армӕй чи хӕссы уыдон ӕхсӕн. Стӕй ма уый фӕстӕ сыппор аз фӕд-фӕдыл, ну фондз аз фӕд-фӕдыл имӕ нывзӕрстой. Мӕ фыддӕсӕм азы та нымайӕт бынтон ӕвзонг уыдтӕн, ӕчӕн нымамӕгътӕ дӕр гыццыл лӕппу уыдтӕн мӕ Цӕгат Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны нӕ армӕй хӕстӕн тынг стыр история ис. Тынг-тынг бирӕ чемпионтӕ ис рогӕй фӕстӕмӕ абонюнг дӕр. Абонюнг дӕр афтӕ у нымадӕр у. Мӕ иу ӕвӕд уагътой международный турнир уыдис. Иу цалдӕр хаттӕй фӕд-фӕдыл Мӕскуыйы ауагътой, мӕ сыппӕрӕм хатт та ауагътой Цӕгат Ирыстоны. Ӕхсайы фӕрӕзтӕ дӕр стыртӕ уыдис, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕхъӕн дунейы стӕриддӕг тыхджын иуыл тыхджындӕртӕ чи уыдысты, уыцы рӕстӕджы мидӕг уыдон-иу ӕрцыдысты хайад исынмӕ. Мӕ Ирыстонмӕ дӕр ӕрцыдысты, сфӕдистӕн куы бахызтӕн мӕ цӕг федтон, уый тыххӕй мӕ сӕм кӕсгӕ кодтон, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр мӕхи сӕлдӕр тохор кодтон, мӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, Ирыстон иу дӕр ӕрхӕццӕ зӕххӕн йӕ иннӕ кӕронӕй. Фӕлӕ ӕрцыдысты иууылдӕр. Мӕ армӕй хӕст афтӕ вӕййын байдал мӕ алы уӕзы чемпионтӕ чи сты, уыдонӕн масте, ну, алкӕцы ерысты нӕ вӕййын байдал, фӕлӕ фылдӕр хатт афтӕ вӕййы мӕ ма фӕстагмӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынат чи бацахсы, алкӕцы уӕзы дӕр, уыдоны ма хицӕн ахӕссын кӕнын байдонч, ӕмӕ йӕ рабӕрӕг кӕной, иуыл тыхджындӕр чи у. Ну, ерысты. Итхӕмӕ бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдал, дӕ бон мӕ куыд загътон, гӕнӕн и иу спортсмен иннӕ спортсменӕй рӕуӕгдӕр у, фӕлӕ рамбула. Мам дӕр фӕстагмӕ уагътой афтӕ ӕртымбыл кодтой алы уӕзы чемпионтӕ дӕр, призертӕ дӕр. Мӕ сӕ хицӕнӕй хӕссын кодтой. Мӕ тынг бирӕ спортсментӕ рауадысты. Цыппар подгруппаджы сарӕзтой мӕ алкӕцы группӕйӕ дӕр хызтис дыууӕ спортсмены. Афтӕ рауадис мӕ чыздӕр хайад райстон мӕ тренермӕ ныффыссын кодта мӕ Мӕ группӕ ӕз дӕр ахызтӕн. Нӕ зонын, куыд мын бантысти, фӕлӕ сӕ ӕз не рхуызӕн. Ӕмбӕлттытӕ кодтон мӕ ма иу спортсмен иуи дӕр ирон у, Золойтӕй у. Нӕхъӕн Уӕрӕсейы уымӕй Дидуловани дӕр спортсмен, нӕ ирон лӕппу. Мӕ уыимӕ мах группӕ ахызтыстӕм. Ма афтӕ алкӕцы группӕ дӕр дыгай спортсментӕ. Мӕ иулимӕ рацыдысты аст. Мӕ уыцы аст спортсмены ӕхсӕн ӕз дӕр уыдтӕн. Йӕ рӕстӕджы афтӕ нымад уыди, мӕ ӕвсӕстысты нӕ кантоны иууыл тыхджындӕр. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ-иу уӕд рӕстӕг ме мгӕрттимӕ хӕсыдтӕн фылдӕр. Мам та иууылдӕр хистӕртӕ, тыхджын спортсментӕ ӕмӕ Джуйос тыхджын спортсментӕ нӕ бахаудта уыцы финалны восьмеркӕмӕ ӕмӕ сохсӕн куы лӕвдтӕн, гыццыл худӕг дӕр уыди. Фӕлӕ мын уӕддӕр бантыстис куыддӕрты не зон. Лалыты Виктория. Ерыстӕ кӕнӕ тренировкӕты рӕстӕджы дӕ искуы бахъуыд сылгоймагимӕ хӕцын? Ну, ерысты рӕстӕджы адджын нӕ, фӕлӕ тренировкӕты тренировочный процесс рӕстӕджы вӕййын байдӕн. Ну, уый дӕр мӕхи тыххӕй нӕ. Сӕгат Ирыстоны тынг бирӕ сылгоймӕгтӕ архайынц машы спортӕй, тынг-тынг бирӕ сты мӕ вӕййын байдӕфтӕ мӕ адӕймаг басӕн байда, отработкӕтӕ кӕнын байдӕн стъолыл ӕмӕ йӕ барастытӕ кӕнын байдӕ. Нӕуи дӕр нӕлгоймагы къухтӕм дӕр хуызон сты мӕ сылгоймаг нӕлгоймагимӕ куы кусын байда, уӕд стӕй йӕхи уӕдтимӕ бирӕ ӕнцондӕр вӕййын байда. Мӕ вӕййын байда, арӕх вӕййын байда. Сӕхӕдӕг дӕр мын зӕгъын байдӕн, гыццыл дам мемӕ кус, уым дӕр, ам дӕр куы фенын байдӕн, ну исчи гыццыл чидӕр раст нӕ разы уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бон куыд афтӕ бараст кӕнын байдӕн. Фӕлӕ ирыст рӕстӕджы нӕ сылгоймӕгтӕ сылгоймӕгтимӕ вӕййынц, нӕлгоймӕгтӕ та нӕлгоймӕгтимӕ. Армспорты растдӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн и, уыдонӕй дӕ кумир чи у, кӕй дӕ фӕндид бафӕзмынын? Ну, росӕгӕ мӕнӕ кумиртӕн иконӕ уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис иохӕн спортсментӕ, кӕсытӕ иннӕты уӕлдай мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр сӕвын чиуджы уон не мбӕстаг куыстӕй у Дмитрий хуыйны. Иумӕ Сӕгат Ирыстонӕй йӕ коймӕ скодтон гыццыл раздӕр. Золойтӕ-иу мӕ уыдонмӕ кастӕн, мӕ-иу мӕ фӕндыдис ӕм афтӕгонд хӕссон, мӕнӕн дӕр ахӕм ӕнтыстытӕ уа, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ мӕнӕ кумиртӕ ӕмӕ кӕмӕдӕр ну фӕнды мӕ сӕм ӕви хуызӕн росӕун ахӕм цыдӕртӕ нӕй. Уӕдчӕн афтӕ зӕгъӕм мӕ аивады кусджытӕ ис ахӕм адӕм. Кӕсытӕ Мӕ зӕрдӕйӕн адджын ӕнцондӕр сты, куыд адӕм, афтӕ, куыд адджын цы адӕймаги миниуджытӕ. Хъыгагӕнджы бирӕтӕ абоны онг немӕ нал дӕр сты. Ӕз сӕ мӕхӕдӕг уынгӕ дӕр никуы фӕкодтон, фӕлӕ сӕ гӕнӕнимӕ зӕгъгӕ дӕр кӕнын адджын нӕ. Иу у уый дӕр ардыгон у, не мбӕстаггаг. Он ардыгон уыдис Сагкаты Валери, зарӕггӕнӕг. Сӕгат Ирыстоны ахуыр кодтон ӕд Сагкаты Валерайы номыл Сӕгат Ирыстоны уыди концерт, благотворительный концерт. Мӕ басыдтӕн мӕ концерт ссыдис ардыгӕттӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ уыди мах зарӕггӕнӕгтӕ Сӕгат Ирыстонӕй дӕр. Мӕ концерт чыди афтӕмӕй иу зарӕг акодтой, кӕнӕ иу йӕхи зарджытӕй, кӕнӕ иу чидӕр йӕхи зарӕг акодта, ӕмӕ та иу зарӕгы фӕстӕ экраныл баиу кодтой Сагкаты Валерийӕн Сӕгат Ирыстоны цыдӕр интервьюгонд уыди, мӕн абон-иу мах ам куыд бадӕм, уый дӕр афтӕ кӕимӕдӕр бадти, мӕм фарстатӕ дӕттой, мӕ уый дӕр жаппытӕ кодта. Мӕм ахӕм фарста радта. Умавкодтам, ну, и хофтам аваем бойда фаладам, умавкод Ирыстонӕй хъумӕ сыстой, Хуссар Ирыстонӕй ма итон хъумӕ ошавай ордыгимӕ дам никор раздӕхчына. Ӕндӕр дунеймӕ дам хъумӕ ошавӕттам, демӕ шы ахӕссис, демӕ дам шойсис, ахӕм фарстӕм радтам. Én szakadt Valira жуап кӕнӕм. Мемӕ дам ойсин фыццагдӕр мӕ гитара дам ойсин, мемӕ нӕ дам мӕ бон нӕ. Дыккаг та дам мӕ гыццыл чызг вӕччен йӕ чызг райгуырди зӕй куыд бамбӕрстон, тынг зӕронд запись уыди. Мӕ ӕртыккаг та дам ам дам нӕ Хуссар Ирыстоны мӕ Чъребайӕ дам афтӕ иу мормызаг дам зӕхх сисимӕ дам ӕй мемӕ хӕссин. Нӕ зӕххӕй дам мӕ бон нӕу. Мӕ усы ныхӕстӕ ӕфтаудӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг бахъардтой мӕ Én ӕй схонгӕ дӕр никуы фӕкодтон, уый куы фӕзиан йӕ гуырдтӕ раччӕн нӕ уыдтӕн, фӕлӕ йӕ сӕстӕнгосмӕ цӕг куыд жырдта, абоньонг дӕр афтӕ мӕ зӕрдӕйы баззадысты мӕ йын ирын дӕр йӕ зарджытӕм, зӕронд запистӕм хъусын байдам, йӕм адӕймаг хъусынӕй дӕр не фсӕдын байдал, кӕсынӕй дӕр мӕ зӕрдӕйы баззади. Стӕй ма уыди иу ахӕм адӕймаг, уый дӕр немӕ нал ис абоньонг, уый та Цӕгат Ирыстонӕй, ну, нӕ Ирыстон нӕ дих кӕны зирӕттӕ, фӕлӕ ну, сӕмӕ ӕмбарӕм. Бимболат Вадаев, уый дӕр афтӕ. Бирӕ кинотӕ ахъазыдис, ирон киноты сымах дӕр иу рӕстӕг ссарут, мӕ ӕнӕмӕнгӕй бакӕсут, интернеты сты, зӕронд запистӕ сты, фӕлӕ Чермен кино хуыйны, ме ӕнӕмӕнгӕй бакӕсут, хицӕнджы бирӕ стӕртӕ райсчыстут. Ӕнӕ ахӕм кино дӕр, уый дӕр ирон кино у, хохаг хуыйны Горецома. Мӕ уым дӕр иу гыццыл бирӕ джын ахъазыди, фӕлӕ джи иу гыццыл гӕппӕл уыди, мӕ джы Косты Бегай ахъазыди. Мӕ йӕм бакӕсут сымах дӕр, чызджытӕ, лӕппутӕ, мӕ джы хицӕн тынг бирӕ стӕртӕ райсчыстут. Ӕмӕ иу ахӕм адӕймаг ис, уый та у плитӕй дар, уый та кафгӕ кӕны. Уыди махӕм адӕймаг дӕр, Джиккайтӕй уыди, Шамил хуынди йӕ ном, уый раджы фӕзиан и. Хъыгагӕн, йӕ хабар афтӕ хъуамӕ ма рцыдаид, фӕлӕ уый дӕр сӕг ирон лӕг уыдис, сӕг патриот уыдис. Мӕ уыдон мын мӕ зӕрдӕйӕн сты тынг бирӕ, ввахсдӕр мын сты бирӕ спортсментӕ. Искуы дӕм ахӕм хъуыды уыди мӕ спорт ныууадзай? Росӕгӕ уыди. Куыд фӕстагмӕ афтӕ арӕхдӕр. Фӕлӕ ма-иу бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдӕмӕ адӕймаг рамбулын байдӕ ашыдта ардыги Хуссар Ирыстонӕй сыстадта ӕмӕ тынг-тынг дард ашыдта. Дунейыл тынг бирӕ бӕстӕтӕимӕ ашыдта тынг дард. Адӕймаг рамбулын байдӕ фыццаг бынат дӕр бацахсын байдӕ, сӕм байдӕ, ӕмӕ бирӕ хаттӕй ачен зонгӕ дӕр ничи бакӕнын байдӕ, ӕмӕ бирӕ хатт адӕймагмӕ афтӕ дӕр фӕкӕсын байдӕ, ӕмӕ ачен сымах хъӕугӕ дӕр никӕй кӕнын байдӕ. Ахӕм цыдӕртӕ хъыгагӕн арӕх уыдис, мӕ адӕймагад бирӕ хатт ахъуыдытӕ кодта. Фӕлӕ дӕр спортӕн йӕ хабар афтӕ у, ме адӕймаг хъуамӕ ӕмбара, спортсмен дӕр ӕй хъуамӕ ӕмбара, мӕ усысы дӕр ӕрмӕст дӕхи тыххӕй нӕ аразыс, фӕлӕ кӕмдӕр фӕсивӕды тыххӕй дӕр, кӕмдӕр дадӕмы тыххӕй дӕр маддӕр хъуамӕ дӕ хъуыддаг кӕнай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ адӕймагӕн ахӕм хъуыдытӕ ӕрбасӕмбайда арӕх, уӕлдайдӕр афтӕ куыд стыр кӕнай, адӕймаг йӕ кары куыд хизы. Афтӕ ахӕм хъуыдытӕ вӕййын байдонч, фӕлӕ стыр байсӕфын байдонч. Джиголаты Алика. Дӕумӕ гӕсгӕ патриотизм ӕмӕ спорт кӕрӕдзиимӕ баст сты. Спортсмен ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ патриот уа. Стыр бузныг дӕ фарстай тыххӕй, хорз фарста у. Ой, ӕрмӕст спортсмен нӕ, алкӕцы адӕймаг дӕр, алкӕцы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ уа патриот. Абоньонг дын, хъыгагӕн, усы дӕр нӕ фаг кӕны. Мӕ уый ӕвӕццӕгӕн сымах аххос дӕр нӕу. Мӕнӕн ӕм бирӕ хатт сывӕллӕттӕ дӕр залмӕ ӕрбасӕн байдӕм, ӕмӕ сӕ фӕрсын байдӕм нӕ хъайтартӕй, сӕ нӕмттӕй, ӕмӕ сӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнын байдӕм, нӕ кӕнын байдӕм. Фӕлӕ уыдоны дӕр нӕ зӕлынджын кӕнын ӕвӕццӕгӕн, куы ничи сын амона, дӕ адӕймаг кӕсӕй хъуамӕ зона. Мӕ спортсмен хъуамӕ патриот уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, канд спортсменӕй хатт мӕ куыд загътон, ам бирӕтӕ ис, кӕсытӕ расу-басу кӕнынц ам дӕр, Цӕгат Ирыстоны дӕр, мӕ сӕр иутӕ хонынц, мӕ алыран дӕр сӕхи патриоттӕ хонынц, фӕлӕ сӕг патриот жургӕ дӕр ницы кӕнын байдал. Фӕлӕ хъуыддаг аразын байдал, мӕ Ирыстон размӕ кӕны. Мӕнӕ цалдӕр боны размӕ Куыд диссаг у, нӕ сӕмӕ гӕсгӕ журын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг, Уӕрӕсе паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлдимӕ. Куы фембӕлдыстӕм, ӕцӕм кастӕн мӕ мӕхӕдӕг ахӕм тыхст кодтон, мӕнӕ ме сымӕ ерыстӕ ис. Мызӕн тӕккӕ гыццыл дӕр исты раст куы нӕ зӕгъа кӕндзӕн, куы фӕтыхст, уӕд уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр вӕччен сыфсӕрм уыдон. Фӕлӕ рохыстимӕ йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ равдыстон мӕ ӕз дӕр сӕрбӕрзондӕй баззадтӕн. Уый тыххӕй мӕ махӕн алкӕмӕн дӕр уый у нӕ сӕсгом. Схъӕлӕс ын кодтам ба нӕ сӕсгом. Мӕ спортсменӕн дӕр йӕ хъуыддаг афтӕ у. Спортсментӕ мах хормӕстам Ирыстон не стӕм, фӕлӕ тынг бирӕ хатт ахизын байдӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр, Уӕрӕсейы дӕр тынг бирӕ фӕсарӕнтӕм дӕр, малырон дӕр адӕймаг у Ирыстонӕн дӕ йӕ сӕсгом. Мӕ хъуамӕ дӕхи дзӕбӕх ӕвдисай, хъуамӕ дӕхи раст ӕвдисай. Эн мӕн афтӕ ӕвдис тынг арӕх уый тыххӕй ӕнӕ журынмӕ мӕхи сӕппӕлын, ӕз скӕнын дӕр мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ фыццаг хатт Цӕгат Ирыстонмӕ куы ныццыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд-иу ахуыргӕнджытӕ чи уыдысты, уым дӕр, уыдон дӕр афтӕ. Куы мӕ бафарстой, кӕсӕй дам дӕ, ӕмӕ куы загътон, зӕгъ, Хуссар Ирыстон. Уӕд-иу фӕдисгонд сты, сдӕрхуызон. Фӕлӕ Хуссар Ирыстон адӕм, дам, ахӕмтӕ не сты. Мӕнӕ-иу спорты дӕр уыди, ну, базонгӕ асӕттӕн мӕ. Ды, дам, уыдоны хуызӕн нӕ дӕ. Мӕ мын хъыгдӕр уыдис, зӕн куыд уыдоны хуызӕн нӕ дӕн. Ӕз Ирыстон нӕ дих кӕнын, ихот дӕр мӕ зӕгъун, фӕлӕ ӕз тынг сӕрбӕрзонд дӕн, Хуссар Ирыстонӕй кӕй дӕн. Ме олхот дӕр журын байдӕн, охат дӕр гыццыл ӕндӕр хуызӕн адӕм стӕм мӕ. Мӕн тынг сӕрбӕрзондджын дӕн, ордыгон кӕй дӕн. Мӕ мох хъумӕ иуылдӕр ӕз дӕр, сымох дӕр афтӕ саразӕм. Мӕ нӕхи афтӕ дарӕм, мӕ нӕхи афтӕ ӕвдисӕм. Мӕ иу сӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй исчи куы ныццӕ, мӕхи ӕвзӕр куы дара, кӕнӕ йӕхи ӕвзӕр куы ӕвдиса, уӕд-иу сӕм ӕй уымӕн зӕгъой: ды уыдоны хуызӕн нӕ дӕ. Уыдон уӕздан мӕ ӕгъдауджын адӕм сты. Ин то хъыгагӕн бирӕтӕ ныццӕмбойдончмӕ ӕнӕгъдау митӕ фӕкӕнын бойдончмӕ сты, чидӕр куы ныццӕмбойда ӕгъдауджын сабыр адӕймаг, уӕд итум ды уыдоны хуызӕн нӕ дӕ. Ӕвшысы дӕр мах хъумӕ дӕр имӕ фӕивӕм. Мӕ патриоттӕ дӕр хъумӕ мын дӕргӕнӕнджынӕй, хъумӕ нӕ истори ахуыр кӕнӕм, хъумӕ нӕ хъайтарты зонӕм, хъумӕ нӕ ӕгъдау зонӕм. Махӕн тынг тыхджын фыдӕлтӕ уыди, мӕнӕн бирӕ цыдӕртӕ баззади уыдонӕй, мӕ сӕ хъумӕ ма ферох кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕс адӕймаг дӕр хъумӕ патриот. Канд спортсмен нӕй, фӕлӕ алчидӕр, алкӕмӕ дӕр хауы. Спортӕй куы нал архайай, уӕд тренеры фӕндагыл ацӕудзынӕ ӕви спортӕй аиварс кӕндзынӕ дӕхи ӕмӕ баулӕфдзынӕ? Бузныг дын дӕ фарстайы тыххӕй. Уӕдчӕн тренер ерын дӕр дӕн, бирӕ хатт афтӕ дӕр вӕййын байдӕмӕ куы кӕнын байда, сӕрд куы рсӕн байда, сыхы сывӕллӕттӕ дӕр ӕрбамбырд кӕнын байдӕм. Тренировка дӕр кӕнын байдӕм, ӕндӕр залмарӕх босӕн байдӕм, сывӕллӕттӕ дӕр босӕн байдӕм, рӕстӕг мын куы вӕййын байдӕм, мӕхи куы никуыдӕм цӕттӕ кӕнын байдӕм, уӕд ил дӕр вӕййын байдӕм, ам старӕй зонын бирӕ сывӕллӕттӕ сӕм байдӕм, мӕ цӕнӕччӕн уыйас чи сбосӕм, уын ахӕм адӕм дӕр дӕм нӕй. Мӕ босӕн байдӕм нӕзивӕгӕй, бакусын байдӕм, семӕ сӕ тренер дӕр мӕ схонын байдӕм. Ну, иначе бынтон спортӕй мӕхи нӕхибар кӕнджынӕн. Хотя мӕ тынг куы бафӕндӕд дӕр мын нӕ рауайдженис. Ну, гыццыл кӕй зӕгъын ӕй хъуыди, мугатджын улӕфгӕ дӕр бакӕнджын, бирӕ хатт адӕймаг бафӕллайын байдӕм. Ӕрмӕст тренировочный процессӕй дӕр нӕ. Ӕнӕ афтӕ дӕр вӕййын байдӕм, адӕймаг дыууӕрдӕм кӕнын байдӕ, росу-босумӕ, уымӕй дӕр адӕймаг уже сфӕлмӕсын байдӕ, ба, ну, стыхсын байдӕ. Бирӕ хатт адӕймаг фӕфӕндын байдӕ афтӕ тӕхуди гыццыл баулӕф. Фӕлӕ уӕдчӕн спортӕй дард нӕ сӕвджынӕн, мӕ кӕд искӕй ме ххуыс хъӕуа, уӕд сӕ уӕлхъус уыджӕн ӕз дӕр, мӕ мӕ бон сауицын ххуыс кӕнджӕн, лӕггад сын кӕнджынӕн. Бузныг дӕм дӕр. Бекъойты Инал, спортӕй дарддӕр ма дӕ цымыдис кӕны? Росагӕ тынг бирӕ цыдӕртӕ, адджын цыдӕр. Фӕлӕ ма иуыл тынгдӕр цымыдис кӕны истори адджын рӕстӕг гыццыл фӕстӕмӕ катухин, уӕд мӕ тыхтӕ илдӕр радтин, ме ӕнуджы хуыздӕр ахуыр кодтон. Бирӕ здӕртӕ мын аивӕрзти, бирӕ здӕртӕ ахтон. Цӕрын, хӕст кӕнын, ахуыртӕ кӕнын, тынг мӕ цымыдис кӕнын уыцы цыдӕртӕ. Нӕ фыдӕлты история дӕр, нӕ ирон ӕгъдау дӕр. Абон ӕй куыд у, афтӕ ахуыр кӕнын тынг рӕсугъд у. Нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, уыцы хабар дӕр, уыцы хъуыддаг дӕр, нӕ ирон дин дӕр, уыдон дӕр мӕ дӕр тынг цымыдис кӕнынц. Мӕ сӕрды иуыл цъусдӕр та цымыдис кодтон хаттӕрӕччӕн политикӕ. Уымӕй чъизидӕр ӕмӕ уымӕй ӕвзӕрдӕр никуы ницы нӕ касти мӕм россаг ерын дӕр нӕ кӕсы. Фӕлӕ нӕ рост куы зӕгъон, хо сыгъдӕгзӕрдӕ журам абонмӕ бирӕ хатт куы кӕсын байдайон, мӕ мӕм куы бахъарын байдайон ӕмӕ мӕ куы бамбарын байдайон, ашы политикӕмӕ шы хуызӕн адӕм бырсыны, мӕ мӕм куы бахъарын байдайӕтджын тынг сомбон нӕ хистӕртӕ чи уыдысты, мӕ Ирыстон кӕй къухы уыдзӕнис, уӕд мӕ росаг йӕ бирӕ хатт политикӕ дӕр сӕмӕдис кӕны райдон байдо. Хуыцау зӕгъӕд мӕ джолшы дӕр хорз уа, мӕнӕ мӕ хъуыды дӕр ма, фӕлӕ мӕ бирӕ хатт уый дӕр басӕмӕдис кӕнын байдо. Ома уый ницӕуыл жураг у, фӕлӕ мӕ бирӕ хатт уый дӕр басӕмӕдис. Мӕнӕй дӕр адджын Хуссар Ирыстоны куы сӕрӕт нӕчӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕндыд ӕнӕ дӕ фӕндӕттӕр джодимок адджын хайад исын байдо. Дӕ сӕрибор рӕстӕг куыд ӕрвитыс? Куы мӕ вӕййын байдо сӕрибор рӕстӕг уӕд бабун у мӕ нӕхъӕн хӕдзары дӕр фӕбадун мӕ ныййарджыты цур мӕ бинонтимӕ. Фӕлӕ нӕ уарзын байдон, ам куы вӕййын байдон, Сӕгот Ирыстоны куы вӕййын байдон дӕр. Афтӕ мӕ зӕрдӕн афтӕ ӕнцондӕр у. Сабыргонд ранмӕ осӕн байдон, хъӕдмӕ дӕр бахизын байдон, бирӕ хатт мемӕ чиныг дӕр райсын байдон. Уӕдчӕ мӕн афтӕ искуы фӕзгурӕт хӕзар койд, кӕд мӕ фадат койд кӕм лӕуун, ӕд уӕдчӕ мӕ рӕстӕг иулдӕр уым дӕр ӕрвитин. Уӕлӕтоннӕ, царды ахӕм къахдзӕф сарӕзтай, кӕцыйыл фӕсмон кӕныс? Стыр бузныг дӕ фарстай тыххӕй, тынг хорз фарста. Хуыцауӕн бузныг уӕдчӕн абони ахӕм цыдӕр нӕ сарӕзтон мӕ фӕсмон кӕнун. Хъыг дӕр мӕ сӕрды абони онг ма никуы никӕй фӕкодтон нӕдӕр сылгоймагы, нӕдӕр нӕлгоймагы. Мӕ абони онг дӕр адӕймаг куыд уыдзӕн, раст адӕймагы ном куы хӕссай, мӕ раст фӕндагыл куы сӕвай сӕрды, уӕд цӕмӕй уыцы фӕндагӕй схауай, адӕймагы бирӕ низ ӕнӕхъӕ. Уӕлдайдӕр ахӕм гыццыл республикӕйы мах куыд стӕм, кӕсыран алчидӕр алкӕйдӕр зоны. Мах нӕуидӕр ахӕм адӕм стӕм, ирон адӕммӕ алчидӕр нӕ зӕрдӕмӕ гӕсгӕ аразӕм, ӕмӕ нӕ бирӕ адӕмтӕ, Цӕгат Кавказы дӕр ма ахӕм цыдӕртӕ мӕ тынг цымыдис кӕнын байдайон, куыд ма нӕ зӕгътой, мӕнӕ ӕгъдауы хабӕрттӕ, мӕнӕ дины хабӕрттӕ дӕр ма Цӕгат Кавказы ирӕттӕ дӕр пысылмӕттӕ сты мӕ исты хорзӕй куы аразын байдыдта, аразын байдыдта уый тыххӕй, уымӕ афтӕ дам хъӕуы, кӕмдӕр фыстам мын у. Мӕ мах та афтӕ не стӕм ирон адӕм, саразӕм уый хъуамӕ сыгъдӕг зӕрдӕ аразай. Ирон лӕг йӕ сӕрмӕ цы хъуамӕ хӕсса? Ирон лӕг йӕ сӕрмӕ бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ хӕсса. Ирын мӕнӕ айразмӕ дӕр ахӕм хабар уыдис, ӕз дӕр ӕй интернеты федтон, иу ӕртӕ боны йӕ кой кодтой мӕ Цӕгат Ирыстоны цыдӕр концерт уыдис, мӕ гуырдзы ӕрцыдысты мӕ гуырдзиаг зарджытӕ уыдис, гуырдзиаг ныхӕстӕ, гуырдзиаг тырысатӕ уыди мӕ уый рӕстӕг йӕ фыццаг хатт нӕу. Мӕ ӕносы хъуыддаг афтӕ у мӕ инӕй нӕдӕр зонын зӕгъон ӕй, ма йӕ зӕгъон, фӕлӕ адджын зӕгъджынӕн сӕмӕ йӕ сымах хуыздӕр бамбарат. Куыд мӕ загътон, дыккӕгӕм астӕуккаг скъола каст фӕдӕн, мӕнӕ иу сылгоймаг куыста ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕн ахуыргӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ уый дӕр уым ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ 2008 азы сымах адджын йеддӕмӕ гуырддӕр нӕ уыдыстут, хӕст куы уыди, уӕд изӕры адӕм иуылдӕр фынӕй кодтой, улӕфыдысты мӕ нӕ гуырдзиӕгтӕ хсӕн райдыдта, адджынӕй сымах иуылдӕр зонут. Ма афтӕ рауади, мӕ усы сылгоймагӕн ахуыргӕнӕгӕй нӕм чи куыста, уымӕн йӕ хъӕбул сӕмбӕлдис ыл знагӕн ӕмӕ ӕви осколка уыди, мӕ бон ӕй фидарӕй зӕгъӕн нӕу, фӕлӕ мӕ куыд ради, афтӕ рауади. Мӕ усы сылгоймаг ӕз рагӕй нал федтон, фӕстаг хатт мӕ федтон ӕдджын иу ӕртӕ азы размӕ. Мӕ ма ӕртӕ азы размӕ дӕр усы сылгоймаг сыди сауты. Ома йӕ хъӕбулыл сау дардта нымадӕр ӕмӕ йын нымадӕр йӕ зӕрдӕ рыстис. Дӕс азӕй хур 15 азы рацыди, фӕлӕ нымадӕрыл йӕ зӕрдӕ рисы. Ерын афтӕ рауади мӕ мӕнӕн Хуыцауӕн бузныг. 2008 азы сыххӕстыди, мӕнӕн мӕ бинонтӕй ничи баджиздӕрди, ничи чин скодта, фӕлӕ мах хъуамӕ иу дӕр иу хӕдзары сӕрӕм. Мӕ нӕ проблемӕтӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иу сты. Мӕ усы, мӕ мӕнӕ бирӕ хатт ирӕттӕ дӕр мӕнӕн Хуссар Ирыстонӕй дӕр чидӕртӕ вӕййын байдон, мӕ Цӕгат Ирыстонмӕ гуырдзиаг зарджытӕ кӕнын байдон. Бирӕ ирон спортсментӕ Гуырдзыстонмӕ дӕр сӕ цӕмӕй гуырдзиӕгтӕ ну, размӕ кӕной мӕ мӕ проблема ис уый мидӕг, мӕ ахӕм адӕм дӕр ма разынын байдон, сӕ сӕрыл журджытӕ. Мӕ журын байдон, культура там не знает границ, спорт там вне политики. Мӕ рсӕвӕт ус адӕм нӕ зиафтӕн барынмӕ йӕ усы сылгоймагӕн бамбарын кӕнӕд. Ома культура не знает границ, кӕнӕд спорт вне политики. Ӕз дӕр мӕ куыд загътон, фӕсарӕнтӕм хизын 2014 азы мӕ ӕз гуырдзиӕгтӕ вӕййын байдомӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Сӕдӕ фылдӕр вӕййын байдонч. Сӕ фырдисогӕй семӕ сауджынты дӕр рокӕ-бокӕ кӕнынч. Уый сӕр байдонч мӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр Гуырдзыстоныл фылдӕр бирӕ хотохтӕ мӕ цолкӕй дӕр зонын. Куыд спортсментӕ офтӕджы кӕйдӕрты, куыд спортсментӕ офтӕ уважоддӕр кӕнын, уыдон дӕр мӕм дзӕбӕх сӕстӕй кӕсынч. Фӕлӕ джыз мӕхицӕн нӕдӕр ӕфсымӕртӕ агурын, нӕдӕр джембӕлттӕ никуы агуырдтон. Уый тыххӕй мӕ ӕз ӕй хузонын усы хӕсты фӕстӕ тынг бирӕтӕ, кӕмӕн йӕ ныййарджытӕ нал сты, кӕмӕн йе фсымӕр, кӕмӕн йӕ хъӕбул, мӕ уыдоны фсӕрмӕй мӕнӕн мӕ бон абон афтӕ нӕу, мӕ афтӕ та журын. Спортсмен дӕн, спорт политикӕ нӕу, мӕ у мӕхицӕн ӕфсымӕртӕ мӕ ӕмбӕлттӕ агурын. Афтӕ та нӕй гӕнӕн. Мӕ сӕр мӕ къумохӕмсдӕртӕ макуы ма схӕссот. Сослан, дохтыртӕй тӕрсыс? Раст зӕгъгӕйӕ, Хуыцау нӕ дӕр бахизӕд дохтыртӕй, фӕлӕ удгас адӕймагӕн йӕ хабар афтӕ уымӕлджындӕр гӕнӕн нӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ тӕрсын дохтыртӕй. Ӕппӕты тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Уый афтӕ нӕ журджӕн ничӕмӕй тӕрсын, мӕ никӕмӕй тӕргӕ раст нӕ расӕвджынис. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, иуыл тынгдӕр тӕрсын адӕймагы журын дӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ Ӕччен сордӕн мӕ ныййарджытӕй фылдӕр никӕй уарзын. Адӕймагыл сфӕнды ма сӕнӕ, ӕз дӕр гыццыл лӕппу нал дӕн, хуыцауӕн бузныг, мӕ къахыл фидар лӕууын, фӕлӕ уӕддӕр ныййарджытӕ ныййарджытӕ сты. Сас адджын адӕймаг мӕхӕдӕг бинонтӕ куы ркӕн, уӕддӕр адӕймагы сӕ сӕр къӕм байда. Ма алы хатт дӕр, алы изӕр дӕр Ӕччен охӕм изӕр нӕ вӕййын байдом, охӕм райсом нӕ вӕййын байдом. Хуыцаумӕ скувын байдом райсомӕй дӕр, изӕры дӕр, бон мыл дзӕбӕхӕй нӕ фыдбылызӕй кӕй рацыдис мӕ. Чалыхатт дӕр усы дӕр ракурын байдомдзӕн. Мӕ ныййарджытӕ мӕ фарсмӕ уый алыхатт дӕр саузгӕнӕн и куыд гӕнӕн ис дӕр ӕмбарын. Ӕччен алцӕмӕн дӕр кӕрон вӕййын байдом, фӕлӕ саузгӕнӕн ис мӕ саузӕгъӕд мӕ Мӕ форсмӕ уой тынг бирӕ рӕстӕг. Радзур нын дӕ дарддӕры фӕндтӕ. Иу аз мӕ фӕнды гыццыл баулӕфын, фӕлӕ усулӕфт дӕр уым афтӕ нӕй ӕмӕ мӕнӕ бынтон ма саразон. Ӕмӕ нын дӕр гыццыл хъуыдытӕ, и хорз хъуыдытӕ. Мӕ мӕ тынг сыгъдӕгзӕрдӕ фӕнды мӕ бантысой, афтӕ дӕр мӕ фӕнды мӕ мӕнӕ сӕрдмӕ ввахс, кӕнӕ дзӕн сӕрды фӕстӕ не зонын. Мӕн ӕрдӕбон цы адӕмы кой скодтон, дзӕн аивадӕй сты, уыдонӕй мӕ иуы номыл исты ерыстӕ дӕр фӕндид аразын. Én не зонын, куыд уыджынис адӕймаг бирӕ хатт фӕжурын байдал сыгъдӕгзӕрдӕ мастӕй норрауайын байдон хъыгагӕн. Фӕлӕ мӕн ахӕм хъуыдытӕ ис, ахӕм фӕндтӕ мӕн ис, мӕ мӕн ас иу азмӕ цы фӕнды баулӕфын, уыцы азы мидӕг мӕ афтӕ исты хорзӕй хорздзинӕдтӕ фӕнды саразын. Мӕ джи у мӕнӕ ерыс аразын. Уый дӕр адджын фылдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ дӕр базоной сӕ хъайтарты. Дӕ зӕрдӕ цы фӕндиӕгтӕ ис ӕмӕ цы цог фӕтӕзӕгъис ӕвзонг спортсментӕн? Стыр бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Ӕвзонг спортсментӕн ӕз афтӕ зӕгъин, ӕмӕ мӕнӕ бирӕ хатт ӕз дӕр мӕ хъус дарын байдайон мӕ вӕййын байдайон дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, хъаруджын сывӕллӕттӕ, перспективныйтӕ мӕ сыхаг лӕппу, ме мбал лӕппуйы дӕр-иу. Боксы тренерӕй дӕр куыстон, ӕмӕ иуырдӕм дӕр бахызтӕн мӕ ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ уыди, тестытӕ дӕр исын уыдис. Ӕмӕ стӕй гыццыл рӕстӕг росӕмбойдон мӕ нал сӕмбойдон, ныууазӕмбойдон. Фӕлӕ хъуамӕ ма ныууазай. Уый тыххӕй мӕ абон спорт ныууадзӕсты сомбон сӕрды дӕр цыдӕр хабӕрттӕ баимбойдон. Сӕрд дӕр тынг зын у. Мӕ уым дӕр хъуамӕ ӕрдӕгфӕндагыл дӕ хъуыддӕгтӕ ма ауазай. Алкӕй дӕ хорз нӕ фӕндджын и. Бирӕ хатт гӕнӕн и дӕ сыхаг дӕр дӕ хорз ма фӕнда. Мӕ дын цыдӕр хӕццӕ ныхӕстӕ кӕнджени, ома ирос нӕу, сӕмӕ дӕ хъӕутӕ. Мӕ куыддӕртӕ мӕ уӕ ныййарджытӕм хъусут, мӕ уӕ зӕрдӕмӕ хъусут. Мӕ уӕ чи фӕндагыл лӕуд у, канд сымах нӕ фӕлӕ чи кӕса, уыдон дӕр. Ӕрдӕг фӕндагыл хъуамӕ макуы ма лӕууат, зындзинӕдтӕ вӕййын байдагъ, ме ӕмбарут, ме зонут уӕхицӕн. Адӕймагӕн искуы афтӕ у, сӕрд афтӕ у, сӕрды хабар, мӕ джы нӕ зындзинӕдтӕ нӕй, нӕ зындзинадӕй джы нӕй. Нӕ зындзинад йӕ сӕрд дӕр сӕрды хуызӕн нӕ уаид. Мӕ хъуыдытӕм комкоммӕ сыд. Хуыцаумӕ кувгӕ мӕм нал сывӕрдженис дзӕбӕх. Уӕ ныййарджытӕм хъусут, хистӕртӕм хъусут, нал сывӕрдженис. Стыр бузныг уын нӕ фарстаты тыххӕй. Алчидӕр уыди дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, бирӕ цыдӕртӕн базыдтон. Ос фембӕлды фӕстӕ мӕнӕн бирӕ цӕмӕнтӕ боссоди дзӕбӕхтӕ, бирӕ сывӕллӕтты спайда кӕнджынӕн уыцы ныхӕстӕй. Куыд дӕм кӕсы, уӕ фарстытӕн уын Сослан раст дзуаппытӕ дӕтта? Ой. Ӕцӕг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕндӕр мын куы загътой сӕрӕй, мӕ куы ну, куы мын ӕй загътой сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнджынӕ нӕй гӕнӕн язивӕг кодтаин, фӕлӕ нӕ зивӕг ӕрбасыдтӕн. Мӕ мын уӕлдай ӕхсызгондӕр уыди раздӕр мӕ куыд загътон, сыгъдӕг иронау кӕй зыдтам, уый дӕр. Стӕй сывӕллӕттӕ дӕр сӕ фарстатӕ дӕр сыгъдӕг зӕрдийӕ дӕттын байдайынц. Ӕз дӕр сын сӕ фарстатыл сыгъдӕг зӕрдийӕ жоппытӕ кодтон. Дзӕбӕх уӕздан, рӕсугъд хорз сывӕллӕттӕ уыдысты. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыдонӕн дӕр, сымахӕн дӕр, кӕй мӕ фӕхуыдтат, кӕй мӕ ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Тыбылтӕ стут иуылдӕр адджын, ӕз ӕй куыд бамбарон? Мӕнӕн дӕр мӕхиӕттӕ тыбылтӕ сты. Бук. Анжелика, тыхсгӕ ма кӕм ӕфсӕрмы дӕр ма. Так я тыхтӕ тымбыл кӕнджын не рабджын.